E tusama mea tonu na tutupolo tusia tusia mamona. O sasi mormau e Yesu Keriso. Ia tausia foi tu o le kalesia. Ia tu mau le talom ai o iatu i le tu e le au noa i aso taitasi. Ina ia tau le uru atu i fao so songa. Lasa mea, fai au so nei. Ua no sia tangata o no le matativa. Ai mai se lava matou fai taulanga. Ua la tau tutuli i matou i fafo mai o matou sunako, ia sa matou ngā lue marose fausia, i o matou lawadima. Ua la tau tutuli i matou o no le matativa teli. Ma ua le se mea tapua i ai le tua. Le se mea a matou fai. Tota manatu e le mwhainto tapua i le tua wangana ai o na o tau sunako. Tota manatu e le titaun tapua i le tua na alwhatasi vai aso. O se mele lei, le tutuli o tau whafo me o tau sunako. I ne utu awa o ina le poto. O na o tutuli o tau whafo, wa au mai au tau le maulalo le loto. Ona wa titau waiona au mai au tau ia wha maulalo ina. Maule nei, ona ua wha malosia au tau i au tau loto maulalo. Amu ia au tau. Ona o tangata i nisi taimi a whai wha malosia o ia loto maulalo. E sa ili o ia salamo. Ma e moni lava ai se salamo e mau e ia la lofa muti vale. Ma o ia na te mau le lofa muti vale ma tu mau e o le unga. O ia lava lea e wha ola ina. Ona ua whamalosia o tau ia loto maulalo ua manuia ai. Pe to te le manatu ea ua sili le manuia o e loto maulalo moni ona o le afionga. Ioi. O le ua loto maulalo. Masala mo ia nang sala matu maue o le unga. O ia lava lea o le a whamaniaina.